Luego del estrago que causó el huracán ETA. Así es, este es el panorama que dejó. Este es el río Fonseca, la vía que conduce hacia la comunidad de Soloy. Soloy es una comunidad bastante humilde, pero muy trabajadora. Estas personas han sabido preservar sus costumbres, tradiciones y cultura, a pesar de estar cerca de la ciudad de David. Así que, señores, bienvenido a otro video en mi canal. No olvides suscribirte, compartir mis videos si le gusta, y los dejo con este panorama. Y buenas gente, ¿cómo están? Aquí nos encontramos en Soloy directamente desde Jebay. Señores, vamos a hacer un recorrido de lo que ha sucedido aquí en Soloy y el estrago que ha causado el río Fonseca. Podemos ver, ya está tanto calmito aquí en este río. Creo que este río se une al río Fonseca. Vamos a hacer más recorrido, acompáñenme, señores. Bueno, señores, continuando con el recorrido, estamos viendo aquí cómo quedó las calles de Soloy. Mira, totalmente destrozado, nos dejaron sin calle aquí en la comunidad de Soloy. Es bastante triste ver que en unos días, en una semana prácticamente aquí en estos lugares había casas, buhonería, hasta restaurante había, que uno podía venir y tomarse un cafecito. Y ahora no puede ver, no hay nada, absolutamente nada. Todo el río se lo llevó, cosa que en cuestión de semanas ya no existe. Así que seguimos con el recorrido. Estamos viendo el destrozo que causó el río Fonseca y bueno, las terribles consecuencias que el mismo río provocó a muchas de las familias. Es lamentable y muy triste que la madre naturaleza nos saque de esta forma, pero bueno, hay que pedirle a Dios que estas cosas no vuelvan a pasar, porque es muy triste para muchas personas. Así que vamos a seguir y observar qué es lo que sucedió aquí en Soloy. Y bueno, señores, aquí podemos ver la nueva ruta o la nueva calle que se está haciendo para la comunidad de Soloy. Podemos ver el trabajo que se está realizando aquí en Soloy por parte del gobierno. La respuesta que está dando el gobierno a la comunidad de Soloy es bastante positivo para la comunidad.